Jumala plaanid ja eesmärgid ei ole muutunud. Kõik läheb plaani kohaselt. Ma tean lahti ilmutuse raamatu 7. peatüki. Ja kui Johannes on ilmutuses ja ta näeb, 9. salm sealt 7. peatükist ütleb, pärast seda ma nägin enne suur rahvulk, keda ükski ei suutnud loendada, kõigist paganõimudest, suguarudest, rahvastest keeltest seisid trooni ees, talle ees, valged rüüd üll ja palmioksad käes. Nad ütsid suure häälega, pääste on meie Jumalal, kes istub troonil ja tallel. Seal edasi Johannes küsib, et kus nad tulevad ja kes nad sellised on seal. Ja talle vastatakse seda, et need on need, kes tulevad suurest viletsusest ning on oma rüüd pesnud ja teinud need valgeks talle veres. Sellepärast on nad Jumala trooni ees ning on teda teenimas ööd ja päevad tema templis. See, kes istub troonil, laotab oma telgi nende üle. Neil ei tule enam iial nälga ega iial enam janu. Ei lange nende peale päikest, ei mingit lõõska, sest tal, kes on trooni keskel, hoiab neid kui karjane ja juhatab nad eluveallikale ning Jumal pühib ära iga pisara nende silmist. Selle maailma reaalsus on see, praegu on valu, praegu on pisaraid, keegi on leinas, erinevad olukorrad, mis käivad üle, võib-olla mõnel meil võime ütelda, et tänu Jumalale, et on selline võib-olla rahulik ja hea nädal, mis iganes, aga kallid, see on elu, mille kohta Jumala sana ütleb ikkagi, et see on silmapiltne kerge viletsus, milles me oleme. Aga kiitus Jumalale, et kui Jumal on meiega, siis on isegi see nii ilus ja nii meeldiv. Ma täna nagu tahaksin natuke seda sellist suurt pilti nagu hakata maalima. Ma sain nagu siit piiblikooli ajast nagu selle mõtte kaasa sellest meeskonna ehitamisest ja tegemisest ja et kuidas need asjad nagu käivad. Ja võtta, ma näen sedasi, et ilmutuse raamatus räägitakse, et kord taevas me oleme nendest paganõimudest, suguarudest, rahvastest, keeltest ja me oleme seal talle ees. Ma usun seda, et me hoiame natuke seal ka kokku. Et vaata, me oleme siin, et see ei ole selline, et vaata, need suguarud, keeled, rahvad, me oleme nagu erinevatest piirkondadest, paikkondadest, no seal on kindlasti väga palju teist naha värvi. Meil on selline tunne, et kristlased on valged, aga need, kes on teist värvi, nad ei mõtlegi üldse niimoodi, et need kristlased valged on. Ja sellepärast kallid, kõikidest paganõimudest ja suguarudest ja rahvastest ja keeltest, no kui pisike rahvas meie tegelikult oleme. Kui hakkad mõtlema seda see arvude keeles, siis on see nii, et milline see meie roll ja osa on, kui me seal taevaskord oleme nende suurte rahvaste keskel ja mis sinna ka samamoodi on praegusel hetkel valmistamas ja sättimas. Ja sellepärast täna nagu tahaks nagu seda pilti nagu tuua sinu silmad ette, et kuidas see asi nagu käib. Et me teeksime seda Jumala moodi. Sest Kristus ehitab kogudust. See ei ole meie ettevõtmine. See ei ole mitte kellegi meie ettevõtmine sellepärast, et kui meiegi kogudus siin üle 100 aasta tagasi alguse sai, no õnneks ei saanud meie seda 100 aastat tagasi keegi sinna vahele rääkida. Me oleme ühtäkki, võiks ütelda, sattunud siia. Ja mille pärast me oleme siia sattunud? Ega sellel ei olegi nii kerge vastata. Mõnel on võib-olla selline nagu selgem lugu, et kohe ta kuulis, et Jumal ütles, et mine sinna. Sellel nädalal küsisin issanda ees nagu sedasi, et kuidas see meeskonna ehitamine käib. Jesus ütles, et mina ehitan seda. See üks pilt, mida Aino jagas ka siin piiblikooli päeval sellest, et Jeesus ümber käib üks sugune sagimine, kes tulid Jeesuse juurde, need said nagu oma koha kätte. Sest sageli on see niimoodi, et me nagu ei küsigi seda issanda käest tegelikult kogudus, issand ehitab kogudust. Iga ihu liige peab minema oma õige koha peale ja sellepärast kallid tahaks soovida seda, et me mõistaksime seda, et kuidas see asi nagu käib ja kelle käes on nagu see asi, kuidas see nagu toimub. Meil on vahest siukene tunne, et see koguduse töö on niimoodi, et kuule, et me peame inimestena selle nagu ära tegema, et kõik oma tarkus ja oma jõu ja panema, sest et me peame Jumalat armastama ja ligemest armastama ja meil on igasugu, kõike peame nagu tegema. Aga kallid peame seda meeles, et tegelikult kogudust ehitab issand. Issand ütles, et mina ehitan koguduse. Ja sellepärast tema päästab inimesi. Päästetud liidetakse koguduse juurde ja niimoodi see rahvas koguneb. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime olla siin nagu teatud gruppides, mis on väga oluline. Ja meeskonna mängud tulid mu silmad ette, kui ma korraks nagu seda teemat olin issanda ees ka nagu rääkimas ja küsimas oma küsimusi. Ja vaata, kuidas on meeskonna mängud? No,
jumala rahvas ei ole veel nii alistuv, kui meeskonnamängudes peab olema, nii nagu jalgpallis või korvpallis või hokis või kuskil. No seal on niimoodi, et treener ütleb, kes läheb väljakule, treener ütleb, kes läheb ära. Siis tehakse mingisugune väikene vaheaeg. Seal ei ole nii pikk koosolek, nagu ma siin teile räägin tund aega, et püüan teile midagi selgeks teha. Seal on üks hetk, võib-olla pool minutit, teatud sekundid võiks ütelda, mis on. Korraks on kõigil pead koos, kõik räägitakse ära ja siis minnakse seda ülesannet täitma. Ja mitte mingisugused muid mõtted peas ei ole. Nii nagu öeldi, nii nagu kästi, nüüd me läheme tegema praegusel hetkel seda ja sellepärast kallid. Kristus on pea. Ta tahab, et tema kogudus oleks täpselt samasugune. Et see ihu toimiks niimoodi, et kõik on nagu korras. Iga liige omal kohal. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Treener annab juhised ja siis kõik lähevad. Täitma seda. Jeesus kasvatas oma jüngreid. Millal ta tegelikult sai nendega nagu mingil määral hakkama? Ta sai siis hakkama. Ta oli tegelikult tublid mehed nendale. Peetrus oli väga hakkaja mees. Aga Peetruse kätte ta usaldab asjad siis, kui Peetrus on murtud mees. Kui Peetrus ütleb, sa ise tead, et kas ma armastan või armasta. Ei ole sellist kiitlemist, et noh, küll ma teen, küll ma kaitsen, küll ma löön mõgaga sekka, küll ma teen kõik need asjad ära, mis on vaja. Ja sest Jeesus jüngritel olid, palume tule taevast alla ja viitame mõne paiga ära. Nad olid vägevad mehed, ega nad nälle ei teinud. Sest et nad ütlesid, et kas me hakkame seda paluma. Nad uskusid seda, et kui me hakkame paluma, Jeesus õpetas, et mägesed võib liigutada ja siis tuliselt taevast alla paluda ei ole. Ja nad tahtsid seda teha. Aga Isand valmistas neid ja nii see läks. Suguarude kaupa toon korraks selle mõtte tagasi veel siia. Need on nii, esimesel hetkel olid need küsimused mul Issanda ees. Et vana testamendi ajal oli niimoodi, kuidas olid? Sõtta mindi suguarude kaupa. Preestrite suguaru. Lauljad, leviidid. Noh, kuidagi selliselt pandi. Kui seal ehitati või tehti, näiteks kas või Jerusalema müürid aastat, erinevatest piirkondadest ja paikkondadest tulid inimesed ja peredest tulid ja perede kaupa ja... Miks sa Jeesus valisid endale jüngrid galilealased? Miks sa võrukaid ei valinud? Et miks sa valisid sealt? Mul ei ole selle peale vastust. Neli püha päeval ütled, eks need ole kõik galilea mehed, kes räägivad. Ja me kuuleme omis keeltes. Miks sa valisid? Nõukogude armees valiti seersante rahvuste kaupa. Ja tehti täitsa teadlikult seda. Kus olid valgevenelased, mina olin sellises väeosas, kus kõik valgevenelased kamandasid, teised poisid tulid teisest kohast, ütlesid, kõik eestlased kamandavad seal. Ja sellepärast, et see üks rahvus hoidis kokku erinevates väeosades ja nad said niimoodi palju kergemini tegelikult korra majja kõigist rahvast, suguarudest, paganaimudest, nii nagu see Nõukogude Liit oli üles ehitatud, nad tarvitasid ja kasutasid tegelikult seda taktikat. Nad leidsid, et selles on midagi. Peredes on tugevust ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime täna küsida, et Jumal anna meile seda pilti, kuidas asjad peavad käima, kuidas need asjad on. Ja sellepärast ma usun seda, et Issand tahab meid õpetada selle koha pealt. Täna ma räägin apostlite tegudest, ma räägin täna natukese Uues Testamentis, kuidas Jeesus kogub oma jüngreid. Me saame nagu õppida seda mudelit. Me ei tohi ära kaotada seda lihtsust Kristuses. Kuidas see asi käib? Sest et me võime minna siin mõtetega kõrgele ja kaugele, aga meil on tegelikult Jumala sõna, kust me saame õppida. Ja ühe sõna sain veel. Aga mina olen meeskonda sinu juurde kogunud. Nii nagu Aino nägi, meeskond pannakse minu juhtimisel kokku. Need, kes läksid Issanda juurde, nendele anti tegelikult nagu see koht kätte. Sellepärast, et mäletan ise, käisin kordusõppustelgi, siis oli niimoodi, et ei olnud minu otsustada, mida mina seal tegema hakkan. Üks kord pidin luuraja olema ja teine kord pidin mootorrattaga sõitma ja saabi juures jooksupoiss olema. Ja see ei olnud mitte, et mina mõtlesin välja, et oh, oleks äge olla seda või teist või kolmandateks. Absoluutselt, vaid kui ma sinna ainult läksin, siis mulle öeldi, et vaata, sinu koht on seal. Sinu mootorratas on see ja see küll käima ei läinud. Ja seda mul üldse ei näidatud ka, öeldi, et sellega täna ei lähe. Aga talv aeg oli hirmus külm, oli ka veel ja öeldi, et aga muidu see kuuluks sulle. Ja sellepärast kallid, niimoodi on Jumal tegelikult asja panemas kokku. Ja ta saadab, ta paneb kokku ja sellepärast oleme üsna rahul ja lepime sellega, mida Jumal on tegemas. Vaenlane on tegemas vahest seda, et ta püüab seda lammutada, mida Jumal on tegemas. Ta püüab seda laiale ajada. Ma ei hakka neid metodeid täna rääkima, kuidas seda teeb. Mõned asjad sain nagu ka teada, kuidas see käib. Aga las see olla. Vaatame seda, mida tegelikult Issand on tegemas ja kuidas ta seda teeb. Ja
Lähmegi Apostlite tegude raamatusse. Sain nagu sellise käsu siin ühel hommikul, issand ees olles, loe Apostlite tegude raamatut sellise pilguga, et näe, kuidas toimub meeskonna koostamine, ehitamine, kuidas see nagu toimub, et mis moodi on see nagu näha, kus hakkad seda sõna lugema, et isand ütles, ma näitan sul, hakka lugema. No ei saanudki lugeda eriti midagi, esimese peatüki teine salm ütleb meile. Kuni selle päevani, mil ta võeti üles taevasse pärast seda, kui ta apostlitele, keda ta oli valinud, püha vaimu kaudu oli andnud korraldusi. Nüüd panin tähele ühte asja, see teine salm. Eesti keeles on öeldud siin nõnda, et püha vaimu kaudu oli valitud, siis ühesõnaga apostlid ja nendel anti korraldusi. Kõik venekeelsed tõlked, ütleme, et nii uuemad ja vanemad tõlked, kõik ütlevad seda, et issand valis, aga ta korraldused andis püha vaimu läbi. No see ei ole väga suur erinevus, sellepärast, et kindlasti oli püha vaim töös, kui Jeesus omale õpilasi valis ja oma järgijaid valis ja kui ta nendeks apostliteks just seadis ja määras. Kindlasti oli see püha vaimu töö ka seal, aga Jeesus oli seda puht praktiliselt tegelikult ju täide viimas ja ellu viimas, kui ta kutsus enese juurde. Ja nii ta on. Ja need asjad, siis ütleme, Jumal korraldab ja teeb. Tal on konkreetne rahvas, need 12, keda ta valis, üks kaob ära. Hiljem me näeme seda, et sellele 12. Valitakse asemele uus mees Matias. Ja nüüd on nii, nendele ta annab korralduse. Teie ei tohi lahkuda Jerusalemast. Nii kaua, kui tuleb püha vaimu vägi, te saate püha vaimu väe. Ja eesti keeles on öeldud, et siis te peate olema minu tunnistajad. Meil on see on natuke see rõhuvam sõna, mis on eesti keeles väljendatud, venekeelsed tõlked ütlevad kõik seda, et siis te olete. Kallid, kui püha vaim on sinus, siis sa ei pea midagi, siis sa oled. Jeesus ütles, et issanda vaim on minu peal ja kirja on täide läinud. Kui sa oled vaimu täis, sul ei ole seal midagi punnitada, rohkem pühast vaimust. Sellepärast, et kui see vägi on sinu sees, siis see juba toimib. Siis sa oled seda. Kas sa seda ise koged või ei koge, vahet sellel on. Aga teised kogevad nii kui nii. Sellepärast, et kui püha vaim on sinu peal, siis ei ole võimalik, et see jääb kuidagi märkamatuks. Te saate selle väe ja peate olema minu tunnistajad või siis olete lihtsalt, ja saate seda olema. Ja kiitus Jumalale, nii see oli. Kui Jeesus oli siis Natsaretis, siis ta ütles, et nüüd on lihtsalt kirjan täide läinud. Ja sellepärast on see nii ka. Nii kui püha vaimu vägi tuleb meie peale, nii läheb kiri täide. Ja see juhis oli nendele, keda issand oli valinud. Nüüd oodatakse püha vaimu, valitakse Mattias. See üks on puudu, valitakse seda. Mulle väga meeldib neli pühapäev, möödunud pühapäev tähistasime meie siin, eks Eestimaal seda. No nii, mulle meeldib üks asi, mis on väga, Peetrus hakkab jutlustama ja ta tõusis ja hakkas jutlustama koos nende 11. Üks mees rääkis, eks nagu selles mõttes, see jutlus, mis meil on kirja jäänud, aga põhimõtteliselt oli see nii, et nad kõik olid nii ühel meeles koos. Me näeme seda, et kui see vaimuga täideti, kui nad keeltes rääkisid, kui nad kuulutasid, rääkisid Jumala suuri asju, siis nad ütlesid, et me kuuleme. Eks nad kõik ole galilealsed? Me kuuleme omis keeltes, aga vaata, seal oli see meeskond, kes oli niimoodi lihtsalt tegutsemas. See on, sageli on see niimoodi, et kui minu jutlust pole, no siis ei tule. Noh. See on inimlik käitumine, sest et inimesed mõtlevad, aga mis, noh, teine räägib, mis see minul asja seal on, eks. Aga Jeesuse jüngrite juures see nii ei olnud. Nad said püha vaimu vähe, kõik olid ühes koos ja nad tegid seda väga, väga ühel meelel. No nii, asi läheb väga võimsalt, väga õnnistatult. Juhin tähelepanu 6. peatükile, kus meeskonda täiendatakse ja täiendatakse abilistega, diakonidega. Mis ei ole nagu, noh, ütleme võib-olla nii väge, aga see valik oli samamoodi, need mehed pidid olema täis püha vaimu ja nende maine pidi hea olema ja nad pidid omama püha vaimu ja tarkust ja siis seati neid selles ametisse. Aga oli teate, mis see tähendas, kui see meeskond täienes, siis see tähendas seda, et kogudus tegelikult kasvas. Jumala sõna levis 7-6. Peatükist ütleb. Ja jüngrite arv Jerusalemas kasvas väga suureks. Ka hulk preestrid võtsid siis usu omaks.
Ja seda tegid, võiks ütelda, seda võimendasid abilised. Ja abiliste roll on väga suur ja tähtis roll. Et pühi inimesi valmistada abiliste tööle, Paulus kirjutab õpetab Efesuse kirjas, Kristuse ihu üles ehitamiseks. Me oleme ära rikutud, siin võiks ütelda selle vabadusajal paljude selliste suurte teenistuste mõtetega, igal ühel peab mingisugune oma teenistus olema. Ükski suur teenistus ei ole ilma abilisteta ja sellepärast kallid rahuneme maha ära, teeme seda, mida Jumal tahab, küsime tema käest, et mis on meie teha, mida meie peame tegema, siis tegelikult asjad sünnivad ja nad valivad ja siis need abilised, need seitse sellel hetkel ja see toob tegelikult plahvatusliku kasvu kogudusele. Noh, ega nendel diakonitel väga kergelt ei lähe. Stefanos on esimene, kes tegelikult sureb. Sureb märtri surma, ta saab ühe hea jutluse ära pidada ja sellega on kõik. Ja siis kõik kogudus ajutatakse. Ma uurisin ühte asja, vaata, mis juhtub Jerusalemas. Peale apostlite löödi terve kogudus laiali. Kõik aeti minema. Ajutati kõik kogudus. 8. peatükk ütleb esimeses salmis, sel päeval tõusis suur tagakõjusemine Jerusalema koguduse vastu. Kõik peale apostlite ajutati mööda Juuda ja Samaaria maad. Ja kujutad ette, apostlid on, kogudust ei ole, rahvust ei ole. Noh, väga selline kummaline situatsioon on, mis juhtunud. Ei need hajale olevad käisid, kuulutasid, rääkisid, sellel oli oma õnnistus, aga ma nagu mõtlesin sellele, et vaata, mis see olukord oli. Aga kui lugeda selle pilguga seda sõna, siis tegelikult kogudus oli üsna kohe tagasi. Mitte need, et nad oleks tagasi tulnud. Need käisid ringi, need läksid ära. Aga me näeme sealt kas või juba 9. peatüki 26. Ma ütlen lihtsalt neid kohti, mida ma nagu märkasin, kus räägitakse jälle sellest koguduse olemasolust, mis on just Jerusalemas. 9.26. Ja nüüd on niimoodi, et kui juba Saulus on saanud päästetud ja Saul on päästetud ja on seal Damaskusest pidanud põgenema, 26 salmi ütleb seda, et jõudnud Jerusalema, püüdis Saulus jüngritega liituda, ent kõik kartsid teda ega uskunud, et ta on jünger. Ja ta käis seal nende juures 28 salm sisse välja, kuulutas avalikult siis rõõmu sõnumit issanda nimel, asi jälle toimus. Uued inimesed olid tulnud, kogudus oli jälle tegelikult täiesti seal olemas. 11. peatükist lihtsalt kohe võtame järgmise kohe 11, 22, kui Peetrus on õigustamas paganate ristimist ja Antiookias on juba kogudus tekkinud, siis on niimoodi, et on nimetatud seda, et aga jutt nendest kostis Jerusalemas oleva koguduse kõrvu. Ja nad läkitavad sealt Barnabase Antiookias. Nii et Jerusalemas on kogudus 12. peatükis öeldakse esimese salmised kogudust kiusati jälle taga. Herodes kiusab kogudust taga. Aga sel ajal hakkas kuningas Herodes mõnele kogudusest kurja tegema. Ja noh, Jakoobus tapeti mõõgaga. Üks Jeesuse jüngritest siis annab jälle oma elu. Ja Peetrus pannakse vangli. Ja kes palvetes? Kogudus palvetes. Noh, me võtame seda nii loogiliselt, aga ühel hetkel oli löödud laiale ära, aga vaata, tekkis asemele kohe. Sellepärast kiitus Jumalale, et ja kui seal 15. peatükis arutatakse, et mida paganad peavad uskuma ja tegema ja siis on see nõupidamine seal Jerusalemas, otsustatakse, et 15.4 on öeldud, et kui nad Jerusalema saabusid, võtsid kogudus, apostlid ja vanemad nad vastu. Nii et kõik oli tegelikult jälle taastunud ja see oli sündinud. Sellepärast, et issand ehitab oma kogudust. Ja see osa, kui ta põhimõtteliselt ajutas ühel hetkel ühe osa lasi minna, see oli ka tegelikult väga suure õnnistusega. Ja me näeme seda, et kuidas need asjad käisid. Kuidas see töö käib? Filippus läheb Samariasse. Ma tulen nüüd tagasi sinna 8. peatüki juurde, et näha nagu seda pilti, kui tähtsad on tegelikult apostlid, profetid, ta mõned seadnud. Et pühi inimesi valmistada, ta on mõned seadnud. Ja nüüd on niimoodi, et Filippus läheb, imed sünnivad, tunnustähed sünnivad. Üks nõid seal on vaimustuses, kõik vägevasi, Siimon on nii vaimustuses sellest asjast, mis sünnib. Ja aga põhimõtteliselt on nii, et kui nad jälle Jerusalemas olevad apostlid said kuulda 14. salm, et Samaaria on Jumala sõna vastu võtnud, siis läkitasid nad nende juurde Peetruse ja Johannese. Ja kui Peetrus ja Johannes lähevad sinna, siis nad saavad püha vaimu.
Vaata, milline vahe on tegelikult vahel, kui tullakse apostlite poolt kohale. Meil läks väga hästi siin piiblikooli koha pealt. Sellepärast, et pastor Andrei oli pastor Aleksei läkitusega. Sest et kui me tõmbaksime seda lihtsalt nurga tagant, siis oleks teine lugu. Aga kui me võtame legaalselt, läkitati, saadeti, Barnabas saadeti, tehti. Vaata, need asjad töötavad. Ja sellest kallid ma täna räägin, Issand ehitab oma kogudust. Ja see käib täiesti konkreetse korra järgi. Issand on koguduse pea. Ja seal ei ole mitte mingisugust sellist oma pead tegutsemist, vaid me näeme seda, et apostlitel on täiesti selline oma roll, kuidas Jumal on neid tarvitamas ja kasutamas ja see tuleb eriliselt välja. Nii et kiitus Jumalale. Juhtidel on autoriteet, Jumal tarvitab neid, ta valib need ja kiitus Jumalale kõige selle eest. Oleks meie teha, siis ütleme, et kui inimlikult me teeksime ja ehitaksime kogudust, siis oleks 9. peatükk apostlitegudest teistmoodi. Saulust päästma me ei läheks. Koguduse tagagi just, et me päästma ei läheks. Selleaegne kogudus samamoodi ei läinud seda tegema. Absoluutselt ei teinud. Ja sellepärast kallid täna, sain nagu hommikul selle sõna. Pauluse ma võtsin meeskonda väga äkiliselt. Tema valik oli ema ihust. No keegi ei teadnud seda. Sellises mõttes koguduse jaoks. Mina valisin ja kutsusin teda. Kogudus, ütleme selle rahvana, poleks teda valinud. Kutsusin enese juurde, keda tahtsin. Kui Jeesus valib oma jüngrite, kutsus, keda ta tahtis enese juurde, on jüngrite koha pealt kõeldud. Aga see ei olnud mitte tema tahe, vaid see oli isa tahe. See oli valik südamete järgi. Südamt ei näe inimene. Südamt näeb Jumal. Ja vali, keda Jumal valib. Mina tegin seda kogu öö paludes. Sellepärast Issand ütles mulle ka, et kuula väga koguduse töös mind. Sa pead väga mind kuulama. Ja see on nagu juhis, nagu mulle, ma ei hakka seda praegusel hetkel nagu lugema. Paulus oli kohe valmis jätma ja kõik pühkmeks arvama. Jeesuse jüngrid jätsid kohe võrgud. Mida sina, no ütleme, et kui mõtleme, et niimoodi väga kohe oled valmis tegema. Mida sa oled nii väga kohe valmis tegema? Milleks sa oled praegu valmis kohe? Ei ole väga palju nähtavasti, milleks väga kohe. Koju minema oled peale Jumala teenistust kohe valmis. Aga sellist nukest elumuutust, et hoopis teise suunda kuskile. Aga ometigi see oli, kui Jeesusega kohtuti, nii see läks. Ja mis see oli? See oli see, et salgais ennast. Leevi, Alfiuse poeg või Mattius, tema jätab oma tollioone. Töötad hea koha peal, rahad liiguvad. Ja siis on lihtsalt Jeesus kõnnib mööda, tule kaasa. Jätab, läheb. Kindlasti oli omi plaane ja omi soove ja sellepärast, aga Issanda järgimene tegelikult käib nii. Paulus elus oli see samamoodi, see tuli nii äkki. Jeesus ütles oma jüngritele seda, et ma teen teist inimeste püüdjad. Ja ma täna sain ühe ilmutuse nagu selle koha pealt, et nad jätsid võrgud maha. Ja nendest tehti inimeste püüdjad, mitte võrkudega. Mitte Jeesus ütles, et võtke ma kalavõrgud kaasa, et küll me siin nüüd hakkame need inimesi ka kuidagi sinna võrku rabama. Kuradil on need linnupüüdja paelad ja võrgud ja sellepärast ärme ehitame mitte kunagi võrkused inimestele. Jeesus ütles, et tulge. Ära mingisuguste nippidega inimesi Jumala riiki meelita, see ei ole meie asi teha. Meie asi on kutsuda. Meie asi on väga täpselt ütelda, väga siiralt ja lihtsalt ütelda, tunnistada, rääkida, mis on Jumal meile teinud, ütelda see kutse edasi. Jeesuse jüngrid jätsid võrgud. Võrgud rebenevad. Neid oli vaja parandada ja puhastada ja nad mässasid nendega. Ja noh, ühe suure kalasaagi. Ma täna võib-olla loeme ka need kirjakohtasid veel, kuidas see kutsumine nagu käis. Kõik evangeeliumid peagu kirjutavad sellest. Ja Peetrus on seal valmis kala püüdma tema sõna, Issanda sõna peale ja ta saab väga suure saagi, nii et võrgud on rebenemas ja nad väga palju saavad. Aga inimeste püüdmine ei ole võrkude, plantide ja konksudega.
Ärme teeme seda. Me vahest tahaksime, meil läheb kergesti tead selline asi, et noh, et igasugu mõtteviisid, et anna inimesele õng ja siis, et lasta teeb ja Jeesus ants leiba, mingisugust õngesed jaganud tead. Vaid kellel kõhut ühed oli sõts kõhut täis ja sellepärast annab külvajale seemet ja sööjale leiba ja sellepärast me Jumal ei ole keeruline. Me ise ajame vahest need asjad väga keeruliseks. Ja Jeesuse meetod on, ütleb tulge. Tulge ja see on kõik. See on minu meetod, ütleb Issand. Ja nende tulnute hulgast, Issand ütleb, ma teen oma korda valikut. Sest et Jeesuse juurde olid suuremad hulgad, ta valib 12, tuldi ja mindi. Ja see on ka praeguse ajakohta. Osad pöörduvad tagasi veel. Issand ütles mulle kord ja ta tuletas täna mulle nagu seda meelde, et ma ütlesin sulle kord ühe inimese kohta, et ta ei tule enam kunagi tagasi. No tegelikult oli seda ja seda mul on nagu väga noh, omamoodi nagu imelik nagu meeles pidada, aga äkki ta tuleb. Ta istus siin samas. Ja ta läheb kogudusest välja. Issand ütleb mulle seda, et vaata, tema ei tule mitte kunagi tagasi. Ma olin ka vahest mõtlenud, kui linnas ka näed, et mina ei tea, võtab äkki kätte tuleb. Et Issand, kas sa ütlesid sellel koosolekul õieti mulle, kus ma selle sõna sain? Et ta ei tule kunagi enam tagasi, sest ta tegi oma valiku. Siis ma tean, et see valik oli lõplik. Et see ei olnud mitte mingisugune selline juhuslik asi, vaid see oli lõplik valik. See oli, võiks ütelda, koosolek ei olnud lõpuni läinud, ta tõusis, ta lahkus ja see oli lõplik valik. Lihtsalt minu pea pööre oli. Korraks vaatasin ukse poole, kes läks, selge. Ja see samas on sõna, ta ei tule mitte kunagi enam. Ja no see ei ole. Võite käia välja sisse edasi ja tagasi. Mul ei ole siuksed sõnu kogu aeg, äga arvake. Et ja see mingid probleemid selle asjaga ei ole. Aga kui sa annab sõna, siis on see nii. Osad lahkuvad minu juurest kaheldes. Ja need, kes kaheldes lahkuvad, sellised võivad veel tagasi tulla. Iisrael vanas testamendis on nagu usklik või minu usaldaja. Noh ja see käitumise pilt. Noh, armastab ei armasta või nii kui karikakas tirib, armastan ja armasta. Usaldan ja usalda. No ei tea, kus kohta see asi jääb, eks. Ja on vaja mind ja siis ta jookseb Jumala juurde ja kui ei ole vaja, siis jälle jätab. Ja Iisrael oli järjestu nõnda, see pilt on sellisel käitumisel on aga ühel korral piir ja selle piiri määrab isa. Vaata, kui Iisrael oli tõotatud maa piiri peal, vaata, seal ei antud mängida. Seal öeldi, et nüüd kuulsin te palvet. Ei lähe? Ja vaata, ei lähegi teie. Ja te ei lähegi enam. Ja kõik sellega on lõpetatud. Ja ei olnud enam niimoodi, et jälle, et noh, et tõuseb uus kohtumõistja või noh, midagi jälle on nagu Iisrael ajaloos seal hiljem on, et jälle nagu antakse nagu mingit armu. Aga sellel hetkel oli nii. Olete Egiptusest välja tulnud ja selle piiril räägitu osutus ka tegelikult piireks. Ja sellepärast kallid, täna kui me kuuleme Issand häält, ärme teeme oma südant kõvaks. Kadunud poeg, et ta tuleb tagasi, ta süda ei ole kõva. Ja ta tuli isa juurde, ta sai kõike. Ta sai nii palju, et ta ei arvanud kõik, kui palju ta tegelikult saab. Ma ei hakka täna rääkima palve vastustest. Me tegeleme kallid liialt palju palvete ja palve vastustega. Tule Issanda juurde, selles riigis on kõik. Sest et meie tegeleme nagu sellega, et saab ei saa. Issand ütleb, tule, tee tänuga kõik teatavaks, minu juures on. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Pühade palved lähevad Jumala ette, Jumal paneb tähele neid. Ja sellepärast, kui me positsioon on Issandas, siis on tegelikult asjad selliselt korras. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime Jumala sõnast nagu näha seda, et Issand kogub, tõmbab ja ta saab täiesti hakkama selle rahvaga, kes ta juures on. Ta võtab erinevaid inimesi ja sellepärast meie absoluutselt ei tea seda, keda Issand tahab tarvitada, kasutada. Me võime oma mõistusega mõelda ja mõtta, et mida Jumal tahab teha võib-olla ja mõtleme, et ta teeks nii ja naa. Aga kallid, las Issand teeb. Las ta tarvitab neid inimesi, keda ta tarvitab. Las ta seab neid nendesse ülesandesse, mida tema tahab. Nüüd lubasin seda, et paneme täna tähele jüngrite kutsumist. Lihtsalt, kuidas see käib? Õpime sellest, sest et me peame ise olema ka inimeste püüdjad, me peame teisi inimesi kutsuma, et me saaksime nagu sellist juhiste pilti, kuidas need asjad käivad. Teeme lahti näiteks Luka evangeeliumi 5. peatükki.
Jeesus õpetab seal Genetsareti järve ääres ja rahvas tuleb sinna, tungleb ja Jumala sõna kuulama. Kaks paati, Peetruse paati ta läheb. Ja kui ta kõnelemise lõpetab, neljas salm räägib, siis ta ütleb Siimonele sõua sügavale kohale ja lase oma võrgud loomuse katseks vette. Siimon ütleb, et noh, et terve öö on vaeva nähtud, midagi pole saadud, aga sinu sõna peale ma lasen võrgud vette. Nad saavad nii suur hulga kalu, et nende võrgud rebenevad ja siis nad viipavad kaaslasi, nad täidavad need mõlemad paadid. Ja siis nüüd on niimoodi, et mis siin on öeldud, loeme 8. Aga kui Peetrus seda nägi, langes ta maha Jeesuse põlved ette, ütles, mine minu juurest ära issand, sest ma olen patune mees. Sest hirm oli aaranud teda ja kõike, kes temaga kalasaagi pärast, millel nad tuli püüdnud. Nõnda samuti ka Sebeduse poegade Jakoobuse ja Johannesega, kes olid Siimona kaaslased, nendega oli sama lugu. Jeesus ütles Siimonule, ära karda, nüüdsest peale pead sa püüdma inimesi. Ja kui nad olid paadid kaldale vedanud, jätsid nad kõik maha ja järgnesid talle. Võtta, see on issanda kutse ja sellepärast on see niimoodi, et kui issand kutsus, no see ei olnud väga meeldiv kutsumine. Aga see oli väga pöördiline kutsumine. Meie püüaksime inimestele vahest teha kuidagi selle asja kõik nii väga mugavaks, et see ei maksa sulle mitte midagi. Noh, mida lihtsamaks, mis iganes, et seda asja teha, aga kallid nii see ei ole. Jumala riiki me võitleme tegelikult uksest sisse. Ja sellepärast me võime vahest inimesi petta selle oma meetodiga, võtame issanda meetodit. Ta kutsub neid ja ta saab valiku ette, kui keegi tahab järgneda, peab ise ennast salgama ja nõnda sa käib. Loeme seda sama asja näiteks Markus evangeelium esimesest peatükist. Markus kirjutab seda sama lugu ja põhimõtteliselt natukese teist moodi, aga mõte on nagu sama, Markus 1, 16 ja 20. Ja Galilea järve randa pidi kõndides nägi Jeesus Siimonat ja tema venda Andreast noota järve eitvat. Nad olid kalurid. Jeesus ütles neile, järgnege mulle ja ma teen teist inimese püüdjad. Ja nad jätsid kohe oma võrgud sinna paika ja järgnesid talle. Ja kui ta oli pisut edasi läinud, nägi ta Sebedeuse poega Jakoobust ja tema venda Johannest paadis võrke parandamas ja ta kutsus nad otse kohe. Ja nemad jätsid oma isa Sebedeuse koos palgalistega paati ja läksid tema järel ära. Et vaata, see meeskonna moodustamine käis just sellisel moel. Loeme Mattiuse evangeeliumist ka. Mattiuse 4 loeme ka selle sama asja. Mattiuse 4, 18 kuni 22 kirjeldatakse seda sama hetke. Aga järve randa pidi kõndides nägi Jeesus kaht venda Siimonat, keda nimetatakse Peetruseks, ja tema venda Andreast noota eitvat. Nad olid ju kalurid. Ning ütles neile, järgnege mulle ja ma teen teist inimese püüdjad. Ja nad jätsid kohe oma võrgud sinna paika ning järgnesid talle. Ja kui ta läks sealt edasi, nägi ta teist vendade paari. Sebedeuse poegi Jakoobust ja Johannest, kes olid koos oma isa Sebedeusega paadis ja parandasid võrke ja kutsus neid. Ja nemad jätsid kohe paadi ja oma isa sinna paika ja järgnesid talle. Kallid, kõigist paganõigumudest, suguarudest, peredest ja asjadest. Väga tugev asi on. Mina ja mu pere teenime Jumalat. Vaata, see on nii tähtis asi. See on Jumalale suur tugevus. Pere on tohutu tugevus. Kurat ründab peret nii, mis hirmus. Ja sellepärast täna, kui siin uhkeldatakse, et esimene oma paar on saanud oma ametliku õiguse siin elada siin Eestimaal ja legaalselt, no me peame täna seda andeks paluma Jumale, et meie maal tehakse pattu nagu selle asja vastu, mida Jumal on teinud ja ehitanud. Ja sellepärast kallid, aga Jumala meetod on selline, et ta on pannud peredesse tugevuse, õnnistuse ja sellepärast kogudused peavad olema tugevad, perekonnad peavad olema tugevad. Selle kaudu tegelikult tuleb tugevus. Jeesus valib jüngrit hulka kaks vendade paari. Kaks vendade paari valib. Sellepärast, et ta näeb seda, et selles on õnnistus, selles on tugevus. Ja kiitus Jumalale nii, et ja Johannes evangeelium räägib sellest, et Andreas oli tegelikult see number üks, kes kutsub Peetruse Jeesuse juurde. Tule vaatame, nägi messiat, kas ta ei ole, tule. Ja sellepärast, et kui Johannes evangeeliumis seda sama asja lugeda, siis see tuleb veel pisut erinevalt see pilt välja. Aga me näeme seda, et sellele eelneb nagu üks selline kutsumise lugu, kuidas see nagu käib.
Ja selles ei ole mitte mingisugust, noh, ütleme, meelitamistega midagi. Selles on uus pakkumine. Aga võtta, kui selles on see pühavaimu vägi ja Jumala kutse, siis see tegelikult sünnib ja see nõnda läheb. Samamoodi siit, noh, lukevangeeliumist viiendast peatükist me lugesime, kuidas kalurid kutsuti, aga seal kutsutakse samamoodi Mattius. Kui ta on seal tolljoones, 5.28, ta samamoodi leevi tõusis ja jättis maha kõik ja järgnes Jeesusele. Ja kiitus Jumalale, et issand on sama meetodiga tegelikult siin maailmas tegutsemas. Ta ootab, et inimesed niimoodi järgneksid issandale. Ja ta paneb seda nii tähele. Ta paneb seda tähele. Pühapäeval kiitus Jumalale tuleb üks naine, jätab oma lapse, ta tuleb, lastub ette mina. See peab olema minu kord. Ma tahan seda sammu praegusel hetkel teha. Kes tahab ristimisel minna? Teevad oma sammud. Kiitus Jumalale. Ja see ei ole nagu meie plaanid. Issand kutsub ja need asjad sünnivad. Ja nüüd on nii, et loeme Markuse evangeeliumist veel ühe sellise väga olulise niisuguse kutsumise juhise, kuidas see nagu käib. Kuidas Jumal kogudust ehitab. Ja sellepärast me peame väga kuulekad olema sellele kutsele, mida Jumal teeb. Markuse 3 ja loeme salmid 13 kuni 19. Ja Jeesus läks üles mägedesse ja kutsus enese juurde, keda ta ise tahtis. Keda ta ise tahtis. Ja need tulid tema juurde. Ta võis tahta, aga need pidid tulema ka omakorda. Ja ta seadis 12, keda ta nimetas apostliteks, et need oleksid temaga. Et nad oleksid temaga ja ta võiks neid läkitada. Mis mõttes su peas on praegusel hetkel? Tulid sa issanda juurde? Kas ta võib sinuga arvestada? Kas ta võib sind läkitada? Või elad sa oma mõtetes? Läkitad ise ennast, elad nii, kuidas sa tahad. Paljud elavad selliselt, sest et absoluutselt nagu ei mõisteta, et nad oleksid, aga see niisama olla või? Ma küll mingi pingist olla ei taha. Aga nii ka oled, kui läkitatakse. Korralikult istud, saadki läkituse. Sellepärast, et ega see, no kallid ükski sõdur ei taha kogu aeg, et oleks sõda. Parem on, kui õppused on. No keegi ei taha, kui su poeg või läheb sõjaväkke praegusel hetkel, et oleks sõjaseisukord, et siis rägedam, et saaks päris kuulidega lasta, mis ta niisama tead paugutab seal, eks? Ja nende tühjade padrunitega siin linna vahel, eks? Et keegi ei mõtle nii. Ja sellepärast kallid, meil on antud suure eelis. Ta võib ütlema, ma tahan jääda issanda kotta eluks ajaks. Ma pidi sõjas käima. Aga soov oli, ma tahan jääda issanda kotta eluks ajaks. Ja sellepärast meie kutsumine on niimoodi, et issand ütleb, et tule ja ole. Tule ei ole, aga et ma võiksin läkitada, et neil oleks meelevalt kurja vaime välja ajada, ta seab ja siin on 12 nimetatud nimepidi kõik, kes siis olid. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal ei ole mitte midagi tegelikult muutnud. Ta just nõndaga teeb ja ta teeb seda jätkuvalt. Ja sellepärast näeme seda, kuidas Jumal on oma kogudust ehitamas ja me ei pea mitte mingisuguste teiste metodite ehitama. Ja kiitus Jumalale, et Jumal teeb seda väga selge ja kindla eesmärgiga. Ja sellepärast siin maailmas on palju tarkust igasugust. Aga tänasin Jumalat täna selle lihtsuse eest. Ja palusin lausa, et hoia selle maailma tarkuse eest. Sest Jumala kartuses on tarkus. Isand ütleb, et te olete õnnistatud praegu selles lihtsuses, mis teil on. Ja et ära kaota seda. Seda on ka teistele vaja. Ära häbene olla lihtne usklik. Lihtsalt, noh, mis me saime? Jüngrid ka vahepeal küsisid. Me jätsime kõik. Aga mis me saime? Noh, märtiks said seal. Aga nad küsisid seda küsimust. Aga mis nad said? Mis on taevas? Kelle nimed on kirja pandud? 12 Iisraeli suguaru ja 12 apostli nimed. Selle nad said. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Seda on teistele vaja, ütleb issand, seda lihtsust Kristuses. Inimestel on mind vaja. Ja kui meie säilitame selle lihtsuse, siis Jumal saab meid tarvitada
mul ei ole vaja teie plaane. Ma juhin ise teid ja sellepärast usalda. Usalda lihtsalt mind. Kiitus Jumalale, et Jumal tahab meid lihtsalt juhtida. Ja tegelikult on see nõnda, et Jumal tahab rääkida meiega koguduses, aga kallid, meie igapäevases elus, täna lihtsalt õpetan veel, küsime rohkem Jumala käest. Meid tõmmatakse valedesse ülesannetesse, valedesse asjadesse, väga kergesti, lihtsalt kõdede vendade ja inimeste poolt. Ja see toimub nii kergesti. Aga Issanda käest me võime küsida alati seda siit. Kas on meie ülesanne? Kas meie peame seda tegema? Või ei ole see meie asi? Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on valmis juhtima. Aga selleks peab olema meil see hetk ja see aeg, kus me tegelikult küsime Issanda käest. Ja sellepärast ei tahagi teisiti tegutseda, kui ainult selle nende juhisti järgi, mida Issand annab. Lugesin täna ka Vana Testamenti Moosese lugusid. Ja kallid, nagu õppida on nagu ühte asja sedasi, et vaata, Jumalal on, need meetodid on ikka ühtemoodi. Jüngrite keskel saavutati väga suur üksmeel, mitte mingisugust lugu ei olnud. Väga suur üksmeel oli. Kui Moosesele valitakse need 70 abilist, Moosesele antakse õigus need valida. Need nimed pandi kirja. Kaks tükki ei ole seal nende hulgas. Kaks tükki on leeris eraldi. Aga kui Moosese pealt võeti vaime pandi, kelle nimi oli, sinna läks. Need hakkasid profeteerima. Joosu võtab sellel hetkel sõna, et kuule, Mooses keela. Mooses ütleb, et kuule, ma tahaksin, et kõik profetlikult räägiksid. Kallid, see sama. Ja sellepärast vaata, milline ühtsus tegelikult valitseb. Kristuse ihus peab see samamoodi valitsema. Praegu täna ma rääkisin natuke pehmemat pilti, et meil on siin niimoodi, et suguarude ja koguduste ja selle kaupa. Aga Kristus tahab, et see ühtsus oleks täis ja mõõtu mööda, et see jõuaks kohale. See tegelikult peab tulema. See tuleb koguduste vahel, see tuleb. Sellepärast, et see tuleb ühel hetkel, kui seda on vaja, kus teisiti lihtsalt ei saa, siis kõik kogudused saavad väga lihtsalt üksteisega hakkama. Sellepärast, et seal ei ole mitte mingisugust probleemi. Sellepärast, et ainult peab olema tekkima see selline situatsioon. Ukrainas tuli sõja olukord. Ja kõikidest kogudustest erinevad inimesed, need, kes olid võimelised, kelle lambis oli, need hakkasid inimesi aitama ja tegema. Ja teised lasid jalga. Ja kõik. Ja pilt oli väga selge. Kes hakkasid tööle oma rahva keskel, kes hakkasid aitama ja üks puhamiskoguduse nimi oli, kõik tegid koostööd. Sest et meie linnas on sõda, meie linnas on nälg, meie linnas on vaja inimesi aidata, mitte mingisugust probleemi ei ole, praegu selle hetkel hakkame tegutsema. Kõik on korras. Ühtsus loodud pauguga. Ja need, kellel ei olnud julgust, need kadusid ka. Ja sellepärast kallid, Jumal valmistab tegelikult meid. Ja sellepärast ma usun seda, et see tänane selline sõnum, mis ma nagu sain, on nagu selle õnnistusega, et me nagu mõistaksime seda, et Jumal tahab meid valmistada. Ta tahab, näed, sõja jaoks, templiteenistuse jaoks, ehituse jaoks, laulmise jaoks, igal pool on väga vaja. Laulid olge väga ühtsalt. Valvan tegelikult seda väga. See on üks tähtsamaid asju, mis on, et ühes meeles laulata. Mingisugust tähtsamat asja ei ole. See ei ole see, kas viisi peate, rütmi peate, see on teise järguline asi. See südamet ühtsus on vaja. See on vaja. Sellepärast, et kui oleks viisis asi, siis Jumal ütleks, et konservatooriumist ja ainult sealt ja need, kes on seda teinud. Ei, Jumalal absoluutselt ei ole see küsimus. Ta tahab neid südameid näha. Nii on see kõik. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on valmistamas ja Jeesus on jätnud meile ise just selle eeskuju, kuidas ta tegelikult seda tegi. Ja kes tuleb? Jeesus ütleb, et kes tuleb Jumala riiki ja paneb käe adra külge ja kes vaatab tagasi, see kõlba Jumala riigile. Nii kuidagi nii kategooriline. Lihtsalt, et kui sa tuled ja kui sa vaatad tagasi, sa ei kõlba. Oled asja paika pannud. Sellepärast kallid, Issand on meid kutsunud. Ta tegelikult usaldab meid. Ta valmistab meid. Ja sellepärast võtame seda tema poolset sellist kutsumist ja pakkumist praegusel hetkel ka väga niimoodi tõsiselt. Ja tänu Jumalale, et täna oleme usus. Ma tegelikult imestan ja mõtlen selle peal kiitus Jumalale, et see nii on. Sest kõik ei ole. Paljud ei ole. Paljud ei ole. No ma ei tea, mis mürki on pritsitud kellegile või mida on räägitud või mis asi saab olla Jumala sõnast nagu kõvem. Petrus ütleb, et kuule, et sul on igavese elu sõnad. Ei, meie küll ära ei lähe. Osad ütleb, et kuule, saab küll minna ära, sellepärast, et
saab selle valiku teha. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et issand kogub, aga ta katsetab ja proovib, paneb kõik selle nagu meie elus nagu ka proovile. Ja sellepärast hoia täna seda kurssi, mille sa oled. Ja issand ta käest küsi, ta annab selgust ja juhtimist, mida sa pead tegema. Ja see ongi tegelikult see, et me püsime sellel õigel teel. Ja siis oleme selles meeskonnas. Arvesta sellega, et sa oled Jeesuse meeskonnas. Me ei moodusta endale mitte mingisugust meeldivat meeskonda. Ma usun sedasi, et kui see selle järgi kaiks, kogudus on selline koht, kus tulevad kõik. Igast keelest, rahvast, suguarust, rikkad, vaesed, kõik erinevad inimesed, Jumal kogub kokku ja sellepärast kiitus Jumalale, et kogudus on nii eriline selline ettevõtmine. Ma mõtlesin, et eesti keeles on see nii, et ma täna ajasin taga selline, et see meeskond, mulle meeldinudki tegelikult see sõna, nagu mõtlesin, mis meeskond, et kuidas seda nagu veel nagu väljendada. Et koguduse sõna mulle meeldib palju rohkem, sellepärast, et need on välja kutsutud ja kokku kutsutud ühe teise eeskonna eesmärgi jaoks siin selles maailmas. Meid ehitatakse ühes koos üles Jumala eluasemeks vaimus. Peetrus ütleb oma kirjas, et laske endid ehitada elavate kividena vaimulikuks kojaks. Nõnda me oleme paljud üks ihu Kristuses, üksikult, aga üksteise liikmed. Ja kiitus Jumalale, et Jumal nõnda tegutseb ja ehitab oma kogudust. Ja seal samas on ääretu kord. Ma just vaatasin sedasi, et apostlite tegudest ka kuidas see on. Paulus jätab, Tiitus oma ütleb, ma jätsin, et sa igas paigas seaksid vanemad paika. Et sa seda seaksid. Kallid, ta saadab Tiituse selle ülesandega igasse linna, et oleks seda asjad paika pandud. Efesuses õpetab, ütleb sedasi koguduse vanemaid enda juures, ta õpetab neid, et kuidas tegelikult tuleb. Kallid, teate, mis asja on? Apostel näeb palju suurema pilguga veel. Karjane näeb juba natuke seal rohkem. Aga lambal on nina maas ja sööb. Ja ütleb seda, see kuule täna oli siukene või teistmoodi söök. Aga sa ei teagi, mis tegelikult toimub. Sa ei teagi, mis tegelikult toimub. Ja sellepärast ongi see niivõrd tähtis, et seda lihtsalt jälgida. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on seadnud koguduses. Need ametid ja asjad, mis on õnnistuseks, kiitus Jumalale. Ta on seadnud õpetajad, kes õpetavad teatud suundades, mis on vaja. See on selline õnnistus, kui need on, kui võtta õpetajad kogudusest ära. Mis koha peal me oleksime? Mõtleme, et noh, mõni kasu võtad, kes on Kenneth Hagini raamatud lugenud, no kui meil neid ei oleks, kui palju vaesemad me tegelikult oleksime. Sest õpetaja lihtsusega. Hagin mõtles, no küll, teised teevad imesid, telgid üleval, kõik saavad terveks ja mina lihtsalt õpetan. Natuke rahvast koos ja muudkui õpetan neid. Et see oli üldse huvitav. Aga tegelikult see õpetusliikumine käis üle, see on suur õnnistus. See on meid rajanud. Jeesus oli ka õpetaja. Ja sellepärast nii see on. Jeesus oli ka karjane. Ta oli kõik tegelikult. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et selliselt Jumal ehitab oma kogudust. Ja see täna ei ole mitte sugugi raisatud aeg, mis sa siin olid. Sellepärast on see nii, et see on meile igavese õnnistuse kasu ka. Sest et ma ei tea, millal sa ütled aitäh nende iga korra eest, aga ma usun seda, et see tuleb kätte, kus sa ühel ütled, et kiitus Jumalale, et ma kasutasin neid kordasid, mis mu käes olid. Amen. Tõuseme, oleme palves. Isa, ma tänan sind, et sina ehitad, et sina valmistad oma kogudust, sina kutsud. Ja isa, ma tänan sind, et me võime praegu paluda seda, et see käik selle sinu plaani ja mudeli järgi. Isa, ma palun, et sinu tahe võiks sündida siin selles paigas. Isa, ma palun seda, et me teeksime seda nendes paikades, mida sina tahad, et me teeme. Isa, ma õnnistan igat paika, mida sa oled meie kätte usaldanud, kus me koosolekuid peame. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Ma tänan sind iga inimese eest, keda sa oled usaldanud meie kätte. Kõigi pühapäevakooli laste eest, kõigi vanade eest, elujõuliste eest ja kõigi eest. Isa, ma tänan sind, kiitus ja tänu sulle. Ma tänan sind, Jumal, et võime praegusel hetkel omada neid võimalusi, mis on meie käes. Ja isa, me täname sind, et sina oled need meie kätte usaldanud ja annud. Isa, kiituse tänu sulle. Tänu sulle külaliste eest, tänu sulle kõigi eest, keda sa oled meile läkitanud. Isa, tänu sulle selle eest. Me täname sind, Jumal, selle maikuu eest, mis on olnud. Me täname sind, Jumal. Ja me täname sind, Jumal, et sa oled sellel suvel jätkamas. Ja sündigu sinu tahe kõige paremal moel meie igaühe elus
Jeesuse nimel. Aamen.